I actually have a lot of things to say. There's a whole lot going on that a lot of people don't know about. A whole lot, and on a lot of things, because, you know, usually things happen, and people just get to say or get to speak about things that they actually know, you know, virtually nothing about. All right, and it's not really the best, because there are a lot of things going on behind the scenes, a whole lot that a lot of people don't know about. And when that happens, you find out that you just you'll be doing a lot of judging. Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Oh my God. Yul Edochie, why now? Why? Yul Edochie don go dey fight with AY. Like, why? Yul Edochie, like, are you for real? He say him wife, wey he know before, no be like this. Say every occasion wey him wife dey attend, na dem dey gather attend am. That, I mean, you say wife. Una never see this, the way this man dey paro for social media. Yul Edochie dey vex o. He say make AY stop. This one make una know say the other day AY don fit invite Yul Edochie first wife. When they get, when they do, wetin they even do that day? I don't know what the party show wey they do. And normally, before, the man dey invite two of them. Okay, for me, there is no way I no do anything for you. For me o. Which one be say e don make your wife come dey behave the way she no dey? How she take behave? She dress good. She's having fun with her friend. Na girlfriend she even follow go. We no see boy for there. That guy wey sit down with them, na AY people for there. So, I mean, which one be the woman come dey behave abnormal? She no dey do all this kind thing before. She dey hardly comot for house. Why AY carry him wife all the way from Lagos to Warri? Like, seriously. Hey, Chi m o. Why they carry her from Lagos to Warri? Wetin dey? The woman no wear wetin dem no suppose wear. And besides sef, excuse me o, I just dey explain for this man. Besides sef, this woman, you and her no dey like that. Na 50-50 na, abi? You get another wife wey you and her dey inside house there, say na Urhobo you like. The poor woman need to make herself happy. She need to go out. But una see, why e be so this men wey dey behave the way you dey behave so, na dem dey jealous? Why e be like that right from time? I don fit get neighbor like this. Neighbors wey dey feel say, I mean, men wey feel say they fit do anything, but the woman is not allowed to. No be say this one even do anything now. We never even hear say the woman get boyfriend o, God forbid. Yeah, but the woman go because of the condition wey you put her. You and your second wife dey come out every day, dey do video for social media, dey laugh, dey sing Celine Dion. Una wan make loneliness give RIP to the poor woman for inside house? Abi because say she put makeup, you think say she no get wetin she dey think? Now, AY try to, I also thank this AY anyway. Try to make the woman, you know, make her come back to herself. According to the matter wey dey go for social media right now, if Yul Edochie and the first wife wan go occasion, then they go together. But now you have two wives, make we still put your first wife there. But the first one, una no gather dey like that as before. When she wan go somewhere, she go need to tell you say, honey o, and she can't even go alone according to you. She never do am before, but now you see her doing it. So it's her life. Excuse me o. That's why una dey jealous. Which one be AY should stop using your wife for, using your wife for what? Wait, no be money they pay her. No be the same money they still dey pay you that time when una dey together. Na the same money that they pay you. Eh? The woman na the man, AY, God go bless AY. AY now and the wife wey dey invite this woman come this place to make her dey happy, come sit down for midst of people, laugh and laugh. You know, those kind of stuff. All these things go dey make her brain come back, because your second wife wey you put for social media no ready to give her any breathing space. You just want make she dey inside house for there, just dey think, dey look una for social media, dey cry. Who does that? They try to put smile for her face by taking her out. She go out now, go get fun, and you don't like it. You say she no dey. Make una hear wetin this man talk. Say the wife no dey behave like this before. Say e no like her the way e come dey behave so. Wetin, which behavior? Me, I no see any behavior here. I only see a strong woman who you try to dump, who you try to rubbish, and the woman say to you, I cannot be dumped by you. Ah, instead na me go dump you. I cannot be rubbish by you. If sef na me go even rubbish you with silence. And she did. And today you see her smiling, happy, and you just come up to say, "Hey, why dey spoil your wife?" Hey, he, he, he. But I see me see wahala o. So you still dey jealous? You wey just sit down with woman for house. Even when this news break internet, when your wife collapse that time, you comot for house go meet this second wife. You say because this your pikin need to know you, the rest don grow. You comot. Do you know what that can cause to somebody? Somebody wey heart, wey fit get any small slicey heart issue, e go just beat gbo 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 before you know e go quench. Eh? You, when everything dey go around for social media, instead of you to go back home and sit with this woman, pet her, even if she dey cry up and down, try to kneel down and do your best, you abandon her. I mean, you think say we don forget that now? All the news come here now. We read am. I remember I make video wey dem write am out say you abandon her and follow Judy Austin. I also make video about it. You abandon this poor woman, you leave her. She dey inside house for there. But now, some group of people try to give her smile. People wey know how much she love you, how much she cherish her marriage. You say she cannot go to occasion without you. Like, I don't understand. I wish you, the power not too dey with you again like that. The power is no longer there. When you fit take talk before. Thank God say Yul Edochie say the woman no dey even go occasion without her. Una dey see am, na two of them dey go everywhere. Two of them, na dem dey waka side to side. But now the woman dey go alone. Why? Because issue dey ground wey no settle. Unsettled issue is there. And the second wife, the way she dey behave now, like, so those kind of stuff, e no go settle. So give the woman time and let her have fun. It's not easy. What she's passing through there is hell. Trust me. No man, if your man even carry woman sef, e dey hard, not to talk of this one go dey come your social media. Every time go dey write to comment her. I don't care. You guys are hater. Second wife now dey talk so. You can take your hate to that place. You are the person who sent you here. Both of you are this. Both of every day. Do you think it's easy for that woman to, abi she no dey see am, maybe she no dey see am. Do you think it's easy? So this woman come fit rub makeup for face, repair her hair, comot from Lagos, that place, that circle, to just take some fresh hair. Comot now, she dey for Warri. And she dey have fun for the night show wey dem go. Wetin you go wan tell her na say she no dey behave like this. Why make you no try to spoil your wife? Abi e dey spoil your wife. Somebody dey spoil person. Woman wey don born four children. Mature person like that, na somebody wan spoil, who wan spoil, like why no get your wife? If na you be AY, if na you even get opportunity wey AY get, you for don marry the whole women finish for that Nigeria. Because how many years AY take stay before dem come born second pikin? So first pikin wey dem get na girl. This one wey dem born again na still girl. Abi no be girl dem born that day, but they are still there. Two of them dey waka shoulder to shoulder. The man no say, "Oh, I have money. Na me be AY wey dem dey hear all over the world. Make I go slow." If AY need five wives today, dem go come outside. But because he know where he and the wife for dey come, he know the narrow, he know the road, the food wey dem eat, the food wey dem no suppose eat to take reach the position wey dem dey today. So he no fit betray. He wait make until this woman come fit born again. Now dem get two daughters. Eh? Your own no even be like that. She born girl for you, born boys for you. So still, you never dey contented. Now when she just pick her pieces together, you dey say she does, dey why spoil her, she no dey behave like this. This one no be woman wey you marry. Take her the way you see her, my brother. Take her like that. Not just all this your, I want to talk. Carry her go that side. Take it like that. Let her have fun. If another person dey wey wan invite her, let her go. She's a very responsible person, the way I dey look her and her behavior. She no even dey, she wey slim no even dey dress the way Judy Austin go just pack the breast, come reach inside chest. You go come pack am reach neck, remain small make dem enter her mouth. Na that one you go talk to. No be this one wey just wear shirt, cover body, dress elegant. Thank you all guys for being here. My name remain Jama First Lady. Like, subscribe, and drop your comment under the comment section below. Bye bye, guys.